Bukan dulu. Iya. Hah? Kak. Hah? Nak mano, Kak? Liputan, ada kan? Nak liputan? Iya. Kakak ni siapo namonyo? Husni. Husni. Oh, ada apa? Iyalah. Dak ado nanyo be, nak liputan sana ya? Iya. Oh, iya. Iya, ya, Kak. Iya. Nanti ya, Kak, ya? Iya. Ya, Pak, ada apa, Pak? Nak melok audisi presenter? Idak. Ini, Kak, aku ni kan kakak iparnya Husni. Iya. Nyari Husni ke sini. Nah, bini aku tu nak melahirkan. Aku tu tak tolong nian. Jadi aku tu nak minta duit sejuta. Bini aku tu lah buka limo. Iya. Jadi aku tu nak cepat-cepat ambil duit. Duit aku tu ado samo Husni sejuta. Jadi suruh di sini bae. Kau Husni yo lah tau lo, agek. Sudah, makonyo aku nyusul ke sini tadi tu. Iyo, Kak. Aku punyo duit cak inilah. Ini jugo duit makan aku. Sudah. Iyo. Iyo, maksud aku, kalu misal ado segitu, kagek kakak ambek samo Husni. Duit aku tu Husni. Oh, yo, aku pinjam itu dulu. Iyo, kagek pas Husni balik, kakak ambek itu. Kareno aku ni lah tinggal nunggu bayar, langsung lah dio tu nak melahirkan. Nah, Kak, kalu duit setengah duo ni lah, eh. Iyolah. Lagi kamu misalnyo minta be dengan yang lain ni, minta bantu kan. Ah, Kak, ya? Oke. Kak, samo Husni, ya? Iyo, apo, ya? Tidak apo-apo, ikhlas, ya? Ikhlas lah, pinjam. Balik ke tapi. Iyo, samo itu. Iyo. Cek Dep dak itu? Iyolah, Cek Dep gerbek, iyo. Iyolah, aku sana dulu ya, makasih. Aku masuk dulu ya, Kak. Cek Dep, Cek Dep. Oi. Ah, apa kabar, Cek Dep? Baik, alhamdulillah baik. Ah, Cek Dep. Bukan siapo? Aku ni kakak ipar Husni. Oh. Cek ini, Cek Dep. Aku tu kan istri aku nak melahirkan, Ayu Husni ni kan. Nah, cuman duit melahirkan tu dibawa si Husni, kato nak syuting. Oh, tadi ado Husninyo? Iyo, itu makonyo aku begancang ke sini kan. Tapi aku tu butuh duit nian nak bayarnyo ni. Kareno kalu sebelum dibayar administrasinyo dak pacak keluar. Iyo. Oleh kenal bawa namo Husni tu, ya, eh? Iyo. Jadi aku pacak tolong seadonyo be dulu, ya, eh? Iyo, Cek Dep. Dak usah banyak-banyak, Cek Dep, aku minta tolong ni, Cek Dep. Ini, ini, ini. Ya, memang dak banyak, adonyo mak inilah, nah, dak, eh? Iyo. Eh? Ha. Pinjam tu, Cek Dep, eh? Iyo, iyo. Duit samo Husni, itunyo duit aku tu di Husni, Cek Dep ambek be. Samo Husni, eh? Nah. Pinjam ni, Cek Dep, eh? Cek Dep. Oke. Iyo, iyo, iyo. Makasih, ya. Oke, yuk. Yo, Cek Dep. Kamu siapo? Nyari Husni aku, Pak. Aku ni nak nyari Husni sini. Nah, bini aku ni melahirkan, aku ni kakak Husni, kakak iparnyo. Jadi aku minta tolong nian, Pak. Jadi tu aku ke sini nak ngambek duit. Duit aku tu dibawa Husni ke sini, sejuta. Nah, bini aku tu nak melahirkan, cuman duitnyo dak katek, dio belum biso diapoin bidan situ. Inilah aku pecah buka limo ini, Pak. Jadi butuh duit. Siapo lagi lah aku ni? Jadi aku ni bingung nian inilah. Nak nyari Husni nian lah ke sini ni. Kurang berapo? Kurang berapo? Duit tu sejuta, Pak. Tolong nian lah, Pak. Tolong nian lah, Pak. Aku ni, Pak, anak pertamo ini ni. Lah nak pasang infus pula bini aku ni kan. Ai, aku duit, tu duit dak ke mano lagi, siapo? Dan aku dak katek di mano, keluargo tu jauh. Pak, tolonglah, Pak. Pinjam duit Bapak bae kalu begitu, kalu sudah katek, Pak. Nah, dah. Jadilah. Jadi aku ngambek ini be, aku njuk 500, eh. Iyo. Kagek aku ambek duit Husni 500, eh. Iyo, Pak. Eh? Iyo nian lah, Pak, makasih nah, Pak. Cuma aku ndak tau banyak akal lagi, aku di ke mano lagi, ndak katek Husni di sini, aku cari di sini. Oh, iyo dah. Tolong nian lah, Pak. Duit dikit. Iyo, aduh. Pinjam, Pak, eh. Lagi ambek samo Husni, Pak, eh. Iyo. Iyo, Pak. Tu gunokan apo, eh? Ah, lagi aku ngambek duit dengan Husni be, eh. Iyo, Pak, makasih nah, Pak, yo. Makasih, Pak, yo. Biarlah, biarlah. Iyo, iyo, Pak, yo. Makasih, Pak. Yo, makasih, Pak, yo. Iyo, iyo. Duit lagi. Aman apo? Al. Aku ado cerito bae bagus ini. Banyak ya. Nah, bener ini. Tadi di simpang empat di cewek, bau, handle. Mantap dak? Mato dak tahan, pedes maso. Oke, aku nak kamera dulu, eh. Iyo. Nah, bener kan ini si Husni lah datang. Iyo. Nih, mak mano kabar ini? Ayu. Ayu itu. Hah? Nak melahirkan kan? Ayu. Ayu. Belum? Ayu mano? Ayu. Ayu namonyo. Ayu kau. Ayu kandung. Iyo, tadi kan ado ini, kakak ipe kau ke sini, datang. Ngapa? Kalau ayuk kau nak melahirke. Ah, ilah, aku tigo beradik. Aku anak tuo, duo ikok lanang galo, bujang galo. Nak mano pacak ado ayuk bunting, dari mano selonyo? Lah, jadi siapo tadi? Nol. Lah, eh, kau ni napa? Kau itu tadi tu. Ai, kalau bukan Usni aku raso. Yo lah, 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 Usni Mat Boger. Usni alias Mat Boger. Yang mano sini galak pindah dewek. Nah, berarti kamu ni keno budi. Aku nyumbang tengah 200 tadi untuk ayuk, ayuk kau. Ah, dak kenal aku. 200 lah. Nah, otang mana abot ni belum? Belum nyumbang aku ni. Cek Dep. Awak senior wong TV, awak gebek. Keno budi, la ilaha illallah, Cek. Kacau ini. Berarti kau mesti ganti duit budak ini nih. Ah, kamu jugo keno budi. Keno budi. Budi. Ya, ya Allah. Keno budi, keno budi, keno budi, keno budi, he, he, keno budi. Besak kolo. Keno budi, keno budi, keno budi. Keno budi, ha, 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 keno budi, ha, ha, ha. Keno budi. 27, 27. Budi, 27. Eh, Mak. Ini, Pak. Tigo ikok ni keno budi. Ku dio ngomong ado wong ngari kepala TV ngomongnye ayuk aku ngelahirke nak operasi perlu duit. Katek-katek ayuk tigo beradik aku ni. Lanang galo aku paling tuo. Keno budi tigo ikok. Berapo dio tu budi? Bengak-bengak. Berapo mereka tu? Aku 200 ribu, Kak. Aku tengah 200 ribu, Pak. Tapi malu-malu kalo TV, ngomong gawe TV. Awak lah lamo tuo galo sini. Masih keno budi, malu-malu Pak Sapik bae. Pak Sapik bos kito nah. Woi, kau tau dak? Apo? Aku 500 budi. Minta budi katonyo.